Küçük kuş. Güçlü hapşırık. Bakın, Pocoyo, Pato ve Eli bir kule inşa ediyorlar. Parçaları uygun şekilde birleştiriyorlar. Herkese merhaba. Merhaba. Görünüşe göre kule yerle bir olacak. Çok özür dilerim. Aferin sana Pocoyo. Şimdi de sıra Pato'da. Pocoyo'nun sırası geçti. Pato'nun sırası geçti. Peki o zaman sıra kime geldi? Çocuklar, sıranın kimde olduğunu Pocoyo'ya söyler misiniz? Eli'de. Sıra Eli'de. Çok yazık. Eli nasıl hapşırdı değil mi? Evet, hadi kuleyi yeniden yapmaya çalışalım. Aferin sana Pato. Şimdi sıra Eli'ye geldi. Eli. Olamaz. Galiba yine hapşıracak. Yazık oldu. Neyse. Hadi tekrar deneyelim. Bu da tamam. Şimdi Pato. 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 Pato nereye kayboldu? Onu gördün mü Pocoyo? Pato. Evet, onu buldunuz. Aferin size. Tekrar deniyoruz değil mi? Hadi Pato. Pato. Zavallıcık. Zavallı Pato. Durumu iyi mi? Pato. Vak vak diye bağırmanın bir faydası yok ki. Ama Pato, Eli kasten hapşırmadı. Bunu sen de biliyorsun. İnsanlar ve filler hapşırıkları gelince kendini tutamaz. Bazen böyle şeyler olur. Pocoyo yardım etmek istiyor.
Çok iyisin Pocoyo. Galiba Eli kendini iyi hissetmiyor. Belki Eli oyun bile oynamak istemiyordur. Peki, bir düşünelim. Biri kendini iyi hissetmiyorsa nerede olması gerekir? Eli'nin nerede daha rahat edeceğini Pocoyo'ya söyler misiniz? Yatağında. Evet, Eli'nin yatağında olması gerek. Soğuk algınlığında en iyi şey dinlenmektir. İşte, Eli biraz uyursa kendini daha iyi hissedebilir. Evet, artık hapşırıklar delirmeyeceğine göre kulenizi yapabilirsiniz. Eyvah, galiba Eli'den Pato'ya hastalık geçmiş. Dikkat! Çok yaşa. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.